Ya, kembali lagi di Babe Podcast. Di Ngos-ngosan. Ngos-ngosan tuh ngobrol sadap, ngobrol santai. Weh, tepuk tangan, teman-teman. Malam hari ini lebih spesial daripada hari yang lain. Iya. Karena katong kedatangan, ini keren sih. Pemain-pemain bola kah? Bukan. Iya, barang dong baju kayak seragam bola. Iya, iya, baju-baju kayak baju Real Madrid. Iya, baju-baju apa, MU tahun-tahun 90-an tuh. Iya, model-model begini. Vintage, vintage. Iya, vintage. Tapi katong kedatangan malam hari ini teman-teman dari Lexcat. Tepuk tangan untuk Lexcat. Woi, woi, woi. Lexcat itu apa? Lexcat ini kalau di Kota Ambon pasti orang seng asing lai. Ini salah satu tampa nasi padang enak ya. Opor ayam. Lexcat ini barber shop yang terkenal selain Hernes Studio. Wih, tepuk tangan dulu. Oh, Hernesnya Ambon sudah. Hernesnya Ambon tuh Lexcat gitu. Pokoknya orang biasa bilang kata, kalau kamu mau model rambut apa saja, solusinya Lexcat. Akang tampa di mana barang? Kalau Lexcat tampa di mana? Di Passo Jalan Baru. Di Passo Jalan Baru. Lewat SPN, terus ada tikungan, belok kanan. Seng sampe 5 meter lai. Oh. Tapi ini pertanyaan pembuka di antara semua pertanyaan. Kenapa namanya Lexcat? Iya. Kenapa namanya Lexcat? Jadi, Lex itu sebenarnya bukan beta nama. Makanya ada yang biasa bilang tuh, lebih terkenal nama samaran daripada nama asli. Oh. Sebenarnya Lex itu dari beta pung marga. Marganya? Marga, beta pung marga tuh Lexair. Cuma beta pake Lex di depan karena di rumah tuh beta pung bapa tuh biasa tulis di papan sikat jua Lex, piso jua Lex, kursi-kursi jua Lex. Oh, iya, iya, iya. Akhirnya namanya Lexcat. Lexcat. Tapi sebelum Lexcat itu, pertama tuh nama Boys Cut sama Scooter. Jadi Lexcat itu su ganti nama tiga kali. Tiga kali? Oh. Tiga kali. Tiga kali. Tiga kali. Yang pertama itu Scooter, karena beta suka dengar lagu dari Iksan Scooter. Terus yang kedua tuh beta ganti deng Boys Cut. Karena biasa ana laki-laki dong biasa datang nongkrong-nongkrong di Pangkas begitu. Dulu masih Pangkas. Nah, su pinda dolo baru beta kasi nama Lexcat. Tapi dari awal memang dong dua sama-sama terus e? Awal, beta mulai 2018 sandiri di Pangkas. Kalau Ical di salah satu barber di Kota Ambon juga. Oke. Menarik tuh, Be. Iya. Tapi yang selalu jadi beta punya pertanyaan itu sebenarnya adalah, kenapa mau memilih untuk buka pangkas rambut di antara semua hal yang bisa dilakukan? Pasti kan dapa tantangan dolo to, awal-awal buka usaha to. Kenapa sampe harus pangkas rambut? Sebenarnya beta ni sama sa deng ana-ana muda di Ambon pada dasarnya, punya semua lah, katong om juga, kaka juga. Jadi waktu SMA, SMP, SMA pasti ada cita-cita lah. Iya. Ada cita-cita. Iya, iya, betul, betul. Tapi seng tau bagaimana sampe bisa ke pangkas ini. Tapi dari awal tuh beta dari dolo pengen jadi pengusaha. Dari dolo memang e? Pengennya jadi pengusaha. Tapi mungkin ini jadi batu loncatan pertama. Jadi tukang cukur nih. Dolo tuh biasa gunting di rumah saja. Oh. Sisir sama silet. Iya, iya, iya. Sisir sama silet, jadi bolom isap roko. Oh. Bolom isap roko, karena ana bae-bae to, kaka to. Iya, iya, iya. Bolom isap roko, jadi setiap kali, apalagi kalo Natal. Iya. Katong orang Kristen kalo Natal kan musti ganteng para. Musti ganteng para. Iya, iya, betul. Menjelang Natal itu pasti antrian banya tuh. Iya. Tapi dong yang ganteng itu yang setengah mati, kan masih gunting tangan, ini ni luka samua. Oh iya, berarti pake mesin, betul. Jadi setiap kali gunting Desember tuh pasti ada saja, ada saja. Makanya beta kayaknya daripada akang cuma menghasilkan terima kasih, iya, betul, lebih baik beta biking akang jadi duit. Iya, betul sih. Iya, betul, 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 betul. 2018 itu barber-barber lain su lumayan ya, sudah mulai, sudah mulai. 2016 kan itu? Beta bahkan belum tau barber itu apa. Jujur sa, Kaka John. Serius? Beta belum tau barber itu apa, Kaka. Oh. Masa sih? Karena beta juga seng pernah pi gunting di pangkas rambut. Oh. Selalu di kaya kompleks di rumah gitu-gitu saja? Sebenarnya bukan kaya kompleks, tapi beta pung keluarga samua bagunting. Dari beta bapa, beta kaka yang tua. Oh, jadi, oh. Beta om-om samua. Jadi beta seng pernah pi gunting di pangkas. Jadi memang sama skali seng tau e. Skill turun menurun. Iyo, memang sih, betul, betul. Tapi berarti mengawali pertama kali skali berani buka tuh di Situ sudah tuh, lokasi yang di situ? Oh, bukan. Jadi, beta su tiga kali pindah. Oh. Pertama di mana? Nah, yang pertama itu jauh lebih dalam dari itu lagi, di dalam kompleks. Ya, yang tampa sekarang ini kan di depan. Depan. Jauh lagi ke belakang? Ke dalam sekali. Ke dalam sekali itu yang pertama. Jadi, 2018 di awal bulan Maret itu, sebenarnya mau sampe di buka barang ini nih, paling banya dia pung problematika atau iya, rintangan. Kalau, nah, itu sudah, rata-rata tuh dari keluarga. Ya, pastilah. Oh, iyo, pastilah. Apalagi keluarga Ambon ya. Keluarga Ambon, betul, Kak. Jadi, beta setelah selesai wisuda, jadi wisuda selesai itu beta ade juga, beta sempat istirahat beberapa bulan, beta ade juga wisuda lai. Jadi semua takumpul. Jadi di rumah tuh kan banya orang. Iya. Beta bapa deng mama kan petani, tapi masih bisa rangkul orang banyak. Terus, orang tua maunya jadi apa? PNS, apalagi kata. Iya sih. PNS. Iya. Jadi, itu beta kas skola se tinggi-tinggi se, nah, musti jadi PNS. Serius. Beta sampe pernah 3 hari seng bicara deng beta mama. Hei? Serius, sampe antua tuh marah beta sampe manangis. Cuman gara-gara? Beta kas skola se sampe sarjana nih, beta mau se jadi PNS. Iya, iya sih. Iya sih. Serius. Serius, Kak. Tapi beta mungkin karena dari keluarga yang mungkin diajarkan untuk selalu, apa, memaafkan. Jadi beta paling suka minta maaf kamuka, Kaka. Beta minta maaf for beta mama, beta bilang bagini, "Mama, beta akan tes PNS, tapi ini sebenarnya biking sanang antua hati sa ni." Seng batul. Seng batul. Mama dengar itu, Mama. Jadi sebenarnya biking sanang antua pung hati sa. Beta akan tes PNS, tapi beta sempat tes PNS. Oh. Sempat tes PNS, jadi. Berapa kali tes? Satu kali saja. Oh, satu kali saja. Oh. Iya, iya. Yang penting kas sanang. Tapi beta tes sampe wawancara. Oh. Sempat tes tu lolos, passing grade lumayan tinggi. Jadi, beta sempat tes satu kali. Tapi setelah itu, sebelum itu beta bilang par beta mama kalo beta pung keluarga tu paling keras tentang PNS, kaka. Jadi betul-betul se harus, abis skola se harus PNS. Kotong dalam rumah tu, kaka, samua laki-laki. Iya. Pernah beta mama piara tu hampir 30 lebih dalam rumah. Mama ih. Wah, berarti mama. Jadi beta ni su biasa hidup susah dolo. Iya, iya. Jadi kadang-kadang kalo beta live di TikTok, dong bilang, "Ah, Kaka Lex itu waktu itu dari keluarga ada." Tapi sebenarnya sama saja deng orang lain. Iya. Cuma beta saja yang memilih jalan berbeda. Iya, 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 iya. Jadi, karena kotong laki-laki banya, itu hampir 30 orang tapi samua skola. Beta mama kas skola samua, Kaka. Rata-rata tuh keluar honor, karena beta orang Tenggara, beta dari MBD. Tenggara mana? MBD dari Lakor. Oh, ke samua orang Tenggara. Oh, Babe Tenggara lai. Beta juga Ortega lai. Babe Ortega lai, Babe Ortega lai. Cina Tenggara. Lari jauh-jauh jua. Iya. Beta bapa Ortega barang jadi. Jadi beta punya ini, keluarga tuh paling ketat skali kalo soal harus PNS, harus PNS. Iya, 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 iya. Jadi beta pung masa muda nih, buat yang nonton, beta bilang beta masa muda tuh habis di tabong deng kandang babi. Serius, kaka, beta seng pernah tau yang namanya bergaul. Apa tu kafe? Seng tau, sampe sekarang juga beta seng tau pi di kafe tu par pesan bagemana. Jujur saja. Oh, serius, kaka. Beta pung masa muda tu abis di kabong kangkong deng kas makang babi. Sebelum beta sampe di, apa, fase sekarang ini, kaka. Rasa pegang uang tu bagemana, beta su sampe sebelum itu tu beta bapa tukang kayu, tukang bangunan, beta pigi karja bangunan. Jadi kalo setiap beta pulang skola itu, pulang skola kalo orang ana-ana laeng dong pi barmaeng. Ya, ya, betul. Tapi beta bapa didikan tu yang keras. Jadi setiap kali pulang skola, ana-ana laeng pi barmaeng, beta seng tidor siang lai. Seng ada waktu par nonton Doraemon, kaka. Dolo kan katong biasa nonton tu, ada nonton tiba-tiba se, "Eh, pigi potong kangkong." Seng abis nonton ni, kaka, bagemana katong pung hati ni? Iya, iya, betul, betul. Biasa katong bagitu tu, hati paling saki. Betul, kak. Hati paling saki. Jadi, tapi itu pelajaran berbeda sih. Iya. Beta sebelum pigi skola jam 7, itu jam 4, 5 lai beta su ada di kabong, potong kangkong. Pagi. Pagi. Jadi ana-ana muda laeng tu masih ada tidor, beta su mandi-mandi ujang. Potong kangkong 50 sampe 100 ika. Wih. Abis itu pi skola. Pulang, itu siram kandang babi dolo. Seng bisa langsung enak-enak, siram kandang babi dolo. Iya, iya. Padahal beta ana yang paling tua dan katong dua bersaudara, kan. Oh. Jadi, seharusnya beta hidup enak. Mustinya, mustinya. Cuma karena, ya, ada katong pung keluarga kan, beta mama deng bapa suka kumpul keluarga. Iya, iya. Ya, rata-rata orang Tengah begitu. Iya, biasa, biasa. Suka kumpul. Tapi beta bangga sih jadi orang Tengah. Iya, iya. Meski beta lahir dan besar di Ambon. Oh. Tapi itu justru, seng tau ya, beta rasa itu bentuk kekeluargaan yang kuat di situ sih. Ya. Iya kan? Terkadang begini loh, kalau beta ketemu kayak ini, "Wih, ose seng tau ka ini se pung oma?" Hah? Kadang-kadang beta tanya beta mama, "Ini oma dari mana? Ini opa dari mana?" Katong lebih tau silsilah begitu to. Iyo. Betul, betul. Itu sudah. Dari situ ya? Itu sudah beta seng pernah rasa barmain tu bagemana. Pulang, potong kangkong, terus bagitu saja. Jadi beta waktu sampe skarang tu orang kadang-kadang kira kalo beta, bapa deng mama ni ada, tapi seng. Jadi beta di satu keluarga tu laki-laki samua, katong bale yang tadi ya, laki-laki samua. Jadi setiap kali abis itu pasti tes PNS. Habis itu tu memang tuntutan dasar tu. Wajib. Wajib. Militer itu. Militer itu, militer. Harus PNS. Militer. Iya, iya, iya. Harus PNS, tapi beta punya mama punya kaka, itu antua tau kalo dari dolo tu beta seng suka jadi PNS. Antua lumayan lai waktu bapa bupati sebelumnya di MBD, ya, ya, itu masih ada hubungan keluarga deng katong. Harusnya kalo beta pigi honor di sana, beta bisa saja. Harusnya. Ya. Harusnya beta harus pigi sana, beta bisa saja. Karena beta keluarga jua banya di sana. Tapi beta seng memilih itu, beta milih jalan yang berbeda dari beta keluarga sana. Weh, tapi itu pertentangan paling banya, kaka. Beta tuh sampe, pokoknya kaya dianggap remeh begitu, samua beta su rasa. Itu biasa itu. Biasa. Tapi itu kan mental di... Ya, mental diuji. Mental diuji, betul. Dibentuk. Jadi, bagitu, Kak. Jadi setelah tes pertama, langsung itu lolos sampe wawancara sa? Iya, selesai. Skip. Beta tes polisi juga satu kali. Oh. Sempat juga? Iya, kas sanang orang tua-tua pung hati. Meskipun tau ini kayaknya seng akan dapa nih. Tapi puji Tuhan, sebenarnya beta waktu tes polisi tuh seng ada bayar 1.000 rupiah lai. Sampe mana? Sampe di terakhir. Wih, sadis sih. Ih, serius, Kak. Dan itu jadi perbincangan di Passo. Karena orang sampe, beta sampe sempat pulang, dapat tahan dari om-om ada dudu. Nah. Lalu ada ibu satu ngotot kalo antua pung ana jatuh. Beta ini karena ada, ya, yang orang bayar lah, kaya gitulah. Sorry. Jadi beta bilang kata, "Eh, mari sini. Se bapa karja di mana?" "Beta bapa tukang." Nah. Waktu beta tes polisi itu beta ada pigi bacor di ini, om, kaka. Ada bacor di bangunan. Iyo. Bantu beta bapa par karjaan, beta bantu-bantu. Waktu lulus kuliah beta bantu-bantu di situ. Belum pernah ada kepikiran par jadi tukang cukur tuh seperti apa. Iya, iya. Sebenarnya mau bilang beta mulai terlambat juga seng. Seng ada yang mulai terlambat lah. Kalo se ada niat, iya, pastilah. Iya. Seng ada yang terlambat. Seng ada yang terlambat sih. Rejeki itu seng ada yang terlambat. Iya. Itu makanya di 2018 itu beta punya uang 325.000. Rata-rata yang su iko Lexcat punya konten-konten dan beta sempat-sempat live itu dong pasti tau. Ada beta pung pengikut-pengikut banya yang su lama, iya, beta selalu ingat dong. 320.000? 325.000. 25.000. 25.000. Lalu beta bilang par mama, "Beta buka pangkas jua kapa?" Hah? Tapi se harus tes PNS. Tetap ada kata itu. Tetap ada kata itu. Ada kata itu. Tetap se harus tes PNS. Jadi, beta oke lah. Jadi beta ni kan seng ada tau apa-apa, pokoknya seng tau Ical kamuka, beta pung brother ni dia kamuka, dia lebih tau, dia kerja di, malah dia ajar beta cuci rambu kaka. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, berarti Ical yang... Jadi, nanti sampe beta pasti carita sampe. Dia ajar beta cuci rambu tu bagemana. Beta punya uang tu 325.000, dan beta seng akan pernah lupa beta pung tamang-tamang. Beta mau bilang saja buat yang nonton, minimal seumur hidup itu kamong harus punya tamang-tamang yang betul tamang. Iya. Tamang yang betul-betul tamang. Iya, betul. Dan beta punya dua orang yang tamang kan, yang bantu beta waktu beta susah. Waktu beta jalan pertama itu beta pung mesin harga 120.000 kalo seng salah. Mesin pertama? Mesin pertama, bali di muka Amplas. Oh, bali di muka Amplas, akang pung trimmer itu sekitar 70.000. Lalu beta buka, beta gambar, beta biking sandiri. Akang punya kaeng kip itu boleh tanya Ical sa, beta pake apa dolo kaeng kip? Kaeng warna ijo, ijo stabilo. Jadi kaeng ini, kaeng horden. Kaeng horden. Kaeng horden itu. Oh iya, pake kaeng horden. Jadi, beta bicara dengan ada beta pung om, almarhum, antua paleng bae, antua yang kasi lokasi par beta dalam tu. Jadi waktu beta kontrak itu seng ada harga. Seng ada harga. Jadi beta kontrak itu tetap kontrak, tapi seng ada harga. Jadi di mana beta ada uang, baru beta bayar. Iya. Trus beta bilang, "Ih, samua su ada ni." Beta punya, jadi kalau kaeng gips sekarang kan, yang sekarang puji Tuhan di Lexcat punya kan yang bagus. Iya. Yang bisa jepit. Iya, kalau dulu seng, kaka, beta pake apa? Jepit-jepit. Oh, jepit-jepit ini ya, hanger. Pakiang, kaka. Pakiang. Oh, iya, iya, iya. Yang bagila jepit. Oh, iya, lah, lah, lah. Pakiang. Oh, lucu lagi tuh yang dapa gunting tuh. Nah, tapi puji Tuhan, akang berjalan lancar, tapi sebelum itu beta waktu gunting deng mesin 125.000 tu, mesin angus. Itu su abis ka balom? Balom. Balom. Serius, ini banya orang yang seng tau kalo beta waktu pake mesin yang harga 125.000 yang pertama kali. 125.000 tu mesin angus. Mesin angus. Beta sementara gunting, beta tamang yang dia baru tes PNS tambus. Iya, dan dia selalu jadi pembanding. "Lia, itu pung ana itu tes PNS su tambus." Oh, iya, iya. Beta gunting dia nih. Tapi dia bantu beta sih. Dia bantu beta waktu beta gunting dia, mesin angus, beta rambut tinggal baru. Biasa kan kalo Lexcat itu salah satu barber yang, apa, dia punya potongan rambut itu dulu beda. Waktu beta perkenalkan tuh beda. Jadi di bawah tuh selalu kas tinggal duluan. Ya, ya, ya. Di bawah selalu kas tinggal duluan. Jadi dia waktu beta gunting dia angus tuh di bawah masih ada, kan. Oh iya, iya, akang bunyi samua suka sampe sini di bawah kas tinggal. Masih ada di bawah. Mesin angus, seng tau mo lanjut bagemana lai. Seng tau mo lanjut bagemana, lalu dia bilang par beta gini, "Batul, ose mo jadi tukang cukur ni. Se seng mo sia-siakan se pung ijazah sarjana." Dalam keadaan dia pung ini masih rambut masih ada nih. Dia baru tambus PNS, baru su terima gaji pertama. Iya, iya, iya. Lalu dia bilang bagini, "Kalo gitu, cari motor." Kotong dua seng ada motor, kaka. Balom ada motor kotong dua. Beta deng dia seng ada motor. Jadi, pinjam orang motor. Baku pinjam, baku pinjam, dapa. Kotong dua pigi di muka toko NN yang sekarang. Iya, iya, tahu. Di jalur Ayah Pati situ ada toko. Lalu dia bali beta mesin harga 1 juta dengan catatan beta harus cicil par dia. Dari situ. Mesinnya itu harusnya beta simpang sebagai bukti kenangan, ya. Sejarah, tapi beta su pi jual par Ical pung tamang. Waduh. Menyesal sekarang sih sebenarnya. Karena itu sejarah, itu nilainya tuh lebih besar gitu sebenarnya. Aduh, nyasal juga sih. Bilang dia mau pulang. Tapi akhirnya lanjut? Lanjut. Lanjut gitu. Pulang dari situ beta lanjut. Dia salah satu. Terus dalam perjalanan beta buka pangkas tuh, beta main Instagram. Main Instagram pertama. Ini balom nama Lexcat, e? Balom nama Lexcat. Kalo lia beta postingan Instagram waktu pertama bikin Lexcat, itu akang namanya Boys Cut. Boys Cut. Nah, kalo di situ ada dia lokasi, di postingan pertama tuh, di situ ada tulis Boys Cut. Oh iya, iya, iya. Itu pertama. Itu dapat penghasilan berapa itu waktu pertama kali, pertama kali. Beta punya penghasilan pertama itu 17.000. Satu hari? Satu hari. Satu hari. Dua orang sa, beta kaka laki-laki gunting, dia bilang, "Beta cuma ada 7.000 sa." Oh, iya. Masih seikhlasnya, seikhlasnya. 17.000. Lalu, tapi satu hari beta nikmati beta pung perjalanan. Iya. Iya, iya. Memang harus. Itu juga katong enjoy sih sebenarnya sih. Iya, beta sebelum bangun Lexcat itu, beta dari dulu tuh pengen branding beta pung. Jadi beta percaya kaya branding tuh bukan tujuan, tapi proses. Iya sih. Jadi branding tuh par beta proses. Nanti dia akan berkembang selagi se betul-betul konsisten. Iya, betul. Kebanyakan orang tuh justru paling seng mau berproses, dong mau langsung instan, instan gitu. Dan dong seng pernah menikmati proses gitu. Sudah. Padahal proses yang baik itu akan menghasilkan hasil yang baik. Ya. Dan itu kan terbukti dengan konsistensi yang terjadi sampai sekarang akhirnya ya. Karena proses nih tak segampang itu. Tak segampang itu, betul. Jadi, beta kontrak itu, seng lama beta dapa suruh kaluar. Katong nanti lanjut di cerita itu, ya. Katong lanjut cerita-cerita. Beta menarik cerita dapa user nih. Iya. Cerita dapa user ini menarik ini. Karena ini bagian dari perjuangannya, harus katong tahu bahwa Lexcat itu ternyata tidak segampang itu. Iya, iya, iya. Katong balik lagi nanti di segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, masih tetap dengan Lexcat. Tepuk tangan untuk Lexcat. Sebelum lanjut, yang tadi Kaka Lex bahas, beta penasaran. Penasaran dari pertemuan, dong dua ketemu. Oh ya, ketemu. Jadi, beta pertama ketemu Ical ini, Ical su duluan di barber dan beta tuh belum tau barber itu apa. Kaka Ical tuh dulu di barber dari tahun berapa? Dari 2018. Barber di mana itu? Di Bodis. Oh, di Bodis, Bodis. Sebenarnya sih bukan dari Bodis sih. Dari sebelumnya lah. Iya, sebelumnya ada di Kebun Cengke. Tapi itu cuma merintis sa. Nah, kaluar maso di Barber Court. Barber Court tuh Barber Court di samping Hotel Swiss Bell. Hotel Swiss Bell. Ya, sekarang dulu jadi McD. Itu dulu beta gunting pertama. Itu kan barber pertama di Kaka Rian toh? Iya, Om Rian. Ya, tapi beta masuk tuh Om Rian su kaluar. Oh, jadi itu barber pertama di Kota Ambon. Iya, kalau beta tahu itu baru launching 2016 seng salah, 2016. Betul. Setelah dia baru Barber Bro deng terakhir tuh Bodis Barber. Iya, iya, iya. Nah, beta karja di situ 2018, lalu beta baku kanal deng dia di komunitas motor. Baku dapa di komunitas motor, ya? Iya, dulu katong. Dan beruntungnya komunitas motor itu rata-rata anak barber. Oh, di dalam, sebagian besar. Ya, ada berapa orang, e? Ampa kapa? Iya. Ya, ada ampa orang dalam situ, ampa ka lima orang. Rata-rata anak barber yang membuat beta termotivasi juga. Beta baru kenal barber tuh dari situ. Dari situ akhirnya. Katong jua baru baku kanal di situ, seng pernah baku kanal sebelumnya. Oh, jadi baru baku kanal di situ. Beta chat duluan pake akun Instagram Lex Cut. Kaka, baru bali motor. Iya, iya. Baru bali motor. Baru bali motor. Katong jua sama baru bali motor. Baru, bukan bali, kredit. Baru kredit motor. Kredit motor. Samua awalnya begitu, Babe? Ya. Barang komunitas motor itu jua baru bangun par 2018 tuh. Komunitas motor apa? Motor HBSCA. Beat. Beat Street. Ya. Beat Street, Beat, Beat. Oh, iya, iya. HBSCA, Honda Beat Street Club Ambon. Beta ni, beta pas bilang HBCA, beta inga lai kamareng, baru beta isi acara di HBCA yang Honda Brio. Oh. Honda Brio chapter Ambon. Iya. Oh, iya, itu terlalu tinggi, Brio sama Beat. Iya, memang sih. Jauh, Brio sama Beat. Betul, Brio sama Beat jauh sih, apalagi Beat karburator kan. Dulu kan lebih banyak komunitas motor. Iya sih. Komunitas oto belum ada. Kenalannya di situ akhirnya? Iya, belum rame sih. Kenalan di muka MCM? Iya, MCM pertama katong ada. Jembatan Galala dari situ. Katong ada touring, lalu pas dia calling, barang katong masih rekrut-rekrut orang. Iya. Nah, baku dapa dia di ini nih, jembatan lama. Iya, jembatan lama. Oh. Galala punya jembatan lama. Nah, katong kopdar, katong kopdar. Oh ya, kopdar. Kopi darat. Iya, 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 iya. Jadi betul, kalau circle itu betul-betul bisa membangun katong kan. Sangat mempengaruhi, betul. Sangat mempengaruhi katong circle. Ko bergaul dengan pengusaha, pasti akan ada inisiatif untuk bikin usaha apa gitu kan, mempengaruhi, betul. Jadi beta pertama kenal tuh dong samua karja di barber, dan beta tukang cukur kampoeng lah, kampongan lah. Oke. Beta sebenarnya minder sih pertama, minder, iya. Anak barber. Wah, ini samua anak barber ini gitu, gitu. Beda kelas deng beta lah, beta seng tau cuci rambut. Cuci rambut sa grogi. Iya, beta pertama belajar cuci rambut di tamang punya barber. Di Passo juga. Itu bagaimana perasaan? Yang ajar Ical. Tahan orang kepala nih. Ya, yang ajar Ical, takutnya aer maso orang pung talinga. Takutnya pas gini. Tapi beta cuci sa pung rambut hari itu kayaknya sih kah? Kayaknya Yoris ka, Ronald kalo seng salah. Iya, bukan beta kayaknya. Dari situ, lalu beta kembali yang tadi kata, beta sempat disuruh keluar. Sempat disuruh keluar dari. Itu yang om suruh pake tuh? Yang tampa pertama toh, ya? Beta sempat disuruh keluar, nganggur lah saya. Nganggur selama 3-4 bulan itu, Noel sama Akel tuh dolo customer sebelum masih kecil. Masih kecil, masih ini, lari deng ingos-ingos. Oh. Beta kira masih lari deng calana dalam. Berarti Noel ini termasuk setia lai. Basar capat lai. Yui, seng sangka. Tanpa disadari, waktu kalo liat di Instagram tuh dia, oh, kapala masih kecil-kecil. Jadi, beta ketemu Noel sama Akel lebih lama ketemu Ical, su customer. Jadi dong dua tau beta mimpi lah. Sebenarnya beta seng terlalu banyak berbicara tentang beta punya mimpi pengen punya ini, barber. Karena beta tau beta pung orang tua pung keterbatasan. Terus, terus, terus. Ini beta penasaran nih momen-momen akhirnya ajak kerja sama nih. Iya. Terus waktu itu beta, setelah beta kaluar dari situ, beta buka pangkas satu lagi. Karena setiap hari orang datang gunting di rumah. Iya. Setiap hari orang datang gunting di rumah nih. Lalu itu orang tua bilang apa itu? Beta orang tua mau bilang apa, tapi mau buka pangkas, tapi katong seng ada uang. Iya, tapi maksudnya kan cita-citanya kan. Nah, betul. Maunya kan. Betul, betul sekali, Kaka. Jadi tapi setelah kok ini tiap hari orang tiap hari orang datang gunting rambut, sebenarnya sih itu. Mau jadi PNS ya? Dari situlah saya tidak diancam-ancam lagi untuk jadi PNS. Oh, iya. Setiap hari saya pulang bawa uang. Oh, iya. Oh, ada hasil. Jadi, beta sempat 6 bulan di pangkas yang lama. Sempat 6 bulan di pangkas yang lama itu, ih, kok setiap hari pulang bawa uang dari yang pertama 17.000. Penghasilan paling besar itu 100, 200 setiap hari. Wih, su bagus. Lalu dari situ, gaji lebih besar tuh. Iyo, besar. Alhamdulillah, puji Tuhan, maksudnya. Lalu, Apa? Beta pindah di, seng jauh dari situ ternyata. Itu beta punya tamang satu, dia betul-betul pilihan terakhir waktu beta mo biking Pangkas. Beta punya, minta maaf, tapi waktu katong susah tuh memang betul-betul beta keluarga, mungkin dong punya kesusahan juga ada. Waktu beta minta bantu, itu seng ada yang sama sekali bantu, yang bisa bantu beta, mungkin karena dong juga ada susah. Iya. Tapi beta punya tamang ini, beta batamang deng dia dari SMA kelas 1. Dan kuliah juga sama-sama, wisuda sama-sama. Dan dia orang paling baik, orang paling terbaik yang batul-batul, beta kalo bilang begini, beta kaya bugi-bugi. Batul-batul dia tuh the real tamang. Waktu beta gunting masih 10.000, dia selalu bayar 20.000. Beta gunting sudah 20.000, dia selalu bayar 50.000. Beta gunting, dong samua saksi. Waktu beta gunting 50.000, waktu pindah di barber, dia bayar 100.000. Dan dia bilang kalo Lexcat su terkenal, sukses, beta seng akan pernah bayar lai. Dan sampe sekarang dia seng pernah bayar. Sampe sekarang seng pernah bayar. Karena beta mau menabung, ya. Iya, beta su invest nih. Beta mau bali ini barang. Jadi, beta pindah, beta waktu itu beta telfon semua, maksudnya, yang bisa bantu beta seng ada. Maka beta tau pasti dia bantu beta. Waktu beta telfon dia, "Pot, beta mau biking pangkas, beta seng ada uang." Dia cuma bisa bilang, "Nomor rekening." Seng tanya kata berapa. Seng tanya berapa lai. Langsung. Hari itu dia transfer 5 juta. Beta gantinya sekitar 1 tahun lebih. Itu juga dia ancam dolo, baru beta ganti, seng sengaja sih. Jadi beta gantinya tuh agak lama. Iya, iya. Tuh. Jadi dia. Tapi tuh buktinya dia setiap kali datang pun dia kan bayar terus tuh. Bayar. Wih, luar biasa. Memang dia investasi memang. Tapi dia tuh teman terbaik yang beta punya lah. Betul, beta percaya kalau dalam katong hidup tuh mesti ada satu teman yang betul-betul bisa bantu katong seperti itu, atau punya betul-betul teman. Waktu beta sakit, ada mau mati juga tetap kalau dia datang harus berdiri pigi. Batamang dia, itu betul-betul orang bilang, orang Ambon bilang baku tarika bulu panta lah. Iya, iya, iya. Sampe orang kira beta sedikit belo karena setiap hari bajalang deng dia. Lalu dari situ, itu beta punya pangkas pertama tuh Ical su datang, main-main. Ical yang rubah beta, kaka. Dia yang rubah beta. Jadi beta punya botol semprot itu dari Mama Lemon. Mama Lemon, iya. Mama Lemon, kak. Masih awal-awal tuh. Kispray, Kispray, sorry, Kispray. Itu semprot rambut tuh licin tuh. Masih jepit-jepit pakiang. Jepit-jepit pakiang, lalu kain yang tadi, kain kip. Kain kip itu. Kain horden. Kain horden. Hijau stabilo. Hijau stabilo. Puji Tuhan, itu langsung pemberian dari gereja. Maksudnya secara tidak sengaja itu bahan sisa waktu dong sedang membangun gereja. Oke. Lalu dikasih ke beta. Terima kasih buat mama yang su bantu beta. Luar biasa, luar biasa. Spons lah. Kalau seng ada bantuan itu tuh mungkin orang seng bisa gunting nyaman begitu. Beta akan tetap mengingat orang-orang yang selalu bantu beta dalam hal kecil apa pun. Beta pastikan itu dalam beta hidup. Lalu setelah itu beta kenal Ical di 2018. Lalu Ical su kerja di barber. Setiap hari katong kumpul, Kak. Memang kaya belum ada kesibukan. Kesibukan. Maksudnya rasa diri punya sendiri to. Iya, seng ada kontrak, bangun di atas got, bebas. Mo karja seng, lebih sibuk ke komunitas motor. Gempa. Iyo, lalu pada saat itulah terjadi gempa bumi yang mengguncang kota Ambon. 2019. 2019. Iya. Musibah pertama, iya, sebelum Covid dan efisiensi menyusul nanti. Katong punya ini pertama. Bingunglah saya. Tidak ada pemasukan. Nah, Ical juga. Iya, iya. Lalu di satu waktu, beta bilang sama Ical, "Ada waktu seng? Katong dudu di Indomaret." Iya. Ya, Indomaret itu memang tempat untuk tempat untuk laki-laki. Laki-laki lepas stres lah. Melepaskan stres. Melamun, melamun, melamun. Akang punya foto sampe sekarang masih ada, kaka. Masih ada sampe sekarang. Itu beta deng dia foto pertama kali, beta kata, bagaimana kalau dia kan hari itu juga ada gejolak sedikit di sana. Iya, iya. Lalu beta mengambil kesempatan itu untuk menarik dia, iya, beta manfaatkan kesempatan untuk culik dia lah. Ini lagi rapuh tuh, ini kesempatan nih. Karena beta memang seng tau apa-apa tentang barber. Semua dia yang kasi masukan, beli ini, beli itu. Beta bilang kata, "Bagaimana kalo katong dua buka barber?" Nah, di situlah terciptanya Lexcat. Tapi itu termasuk keputusan yang lumayan berat. Maksudnya berat gitu. Maksudnya kan ini su ada gaji tetap, tapi memutuskan untuk memulai dari nol dengan Lexcat itu. Kalau Kaka Ical tuh beta berpikir lebih baik beta kaluar biar beta bisa maju ka. Wah, kaluar dari zona nyaman. Seng selamanya katong musti di zona itu. Iya, iya, jadi betul. Di barber lama, katong jua tetap stuck di garis yang sama. Iya, iya, iya. Jadi kalo macam seng kaluar, katong seng bisa berkembang. Oke. Nah, akhirnya beta, sudah sama-sama su lunas nih, motor su lunas, pokoknya su seng ada beban apa-apa lai. La beta kaluar. Beta kaluar, lar tanggal 2000, 20. Seng. 2019, 2020 katong dua. 2019 itu pas gempa. 2020. Pas Covid lah itu. 2019 yang gempa tuh katong masih di Pangkas. Iya. Lah katong masih mengungsi ke atas. Jadi 2020 tuh gempa tuh di Passo tuh sangat, iya, iya, iya. Sangat. Itu agak susah tuh gunting orang pung rambu tuh. Beta tuh masih ada gunting, gempa, lari kaluar. Habis itu masuk gunting, gempa, kaluar. Tapi katong tetap aktif di komunitas motor. Nah, katong masih dekat bagitu, su mulai-mulai dekat. Barang karena tinggal di Passo jua sama-sama. Iya. Jadi hampir setiap hari tuh kayak tetap sama, pulang kerja tetap sama-sama. Iya. Pulang kerja sama-sama. Lalu sampe bulan April, beta, oh, sama-sama su lunas nih. Covid. Covid itu yang memang hancur skali. Jadi katong seng bisa gunting, libur tuh ada sekitar berapa lama ya, 2 minggu apa? Libur lalu masuk karja jua jam 9 pulang jam 3. Barang seng bisa buka sampe lat. Iya, betul. Baru kan katong langsung berhadapan deng customer tuh, jadi seng bisa biking apa-apa. Iya, iya. Nah, sudah dia mulai ada ini dalam grup, oh, beta sudah berpikir, oh, kayaknya beta musti kaluar supaya beta maju. Karena beta rasa, ana tarus di situ nanti beta seng maju-maju lah. Iya. Jadi gunting kaya gitu tarus. Iya. Soalnya kan dolo kebanyakan tuh nama barber, tapi potongnya kaya biasa saja. Masih, ya, katong masih potongan. Masih potongan kaya pangkas. Klasik, klasik. Ya lah, sama lah. Cuma beda di pelayanan saja. Ya. Apa? Uppercut ya? Ya. Pokoknya uppercut lagi. Dolo tuh belum, uppercut mah tinju ya. Dolo tuh belum tau-tau nama. Jadi yang datang, "Oh, kaka gunting bagini samping, oh, ana tajam, jambang kasi tajam. Atau belakang rata," begitu sa. Jatuh samping ka, panta kapal. Muka, oh, pokoknya panta kapal, cepak, itu lai. Pokoknya lalu beta sudah kaluar lah. Lalu beta 2 bulan setelah itu baru katong ini merintis. Merintis. Lex Cut. Iya. Katong dudu masih menghayal-menghayal di Indomaret, "Wih, bisu-bisu nanti kalo rame bagimana?" Iya, iya. Katong masih dua orang sa. Serius, Kak, belum ada, paling enak. Belum ada sapa-sapa. Gratis nih. Gratis nih, betul. Beta belum kanal yang laeng, kaya ade-ade samua beta masih kacil-kacil to. Jadi katong cuma dudu menghayal. Itu di tahun 2020. 2020. Jadi itu bulan akhir. Apa, September. Pas beta su kaluar bulan September, lalu kan, Lex Cut mulai itu kan bulan Desember. Pas itu abis, sebelum Natal lah, sebelum Natal. Iya, tapi itu kan masih momen-momen Covid itu. Iya. Jadi katong, beta tuh dolo tuh dapa tawar, jadi banya orang yang tawar par buka barber, sampe ada yang su pernah kasi uang. Uang, itu kaya ini beta kasi. Baru mo merintis nih. Jadi kan dolo tuh kan barber ada naik-naiknya. Iya, betul, betul. Jadi, sapa yang seng mo biking usaha barber yang menguntungkan to? Modal kacil, modal kacil pemasukan basar. Iya, iya, iya. Jadi banya yang su tawar beta, karna dolo beta di Wailela, muka SMP 7 tuh. Di situ kan perkantoran, jadi banya orang PU, banya dosen, banya yang su tawar. Sampe su ini, sampe su datang dudu carita. Cuma beta pas corona babunyi, beta seng brani ambil resiko. Seng brani ambil resiko, oke. Lalu pas Lex dia bicara deng beta tawar, beta lebe memilih sudah katong sama-sama biar enak. Iya, iya. Kalo deng orang laeng kaya orang seng, kalo orang cuma kanal di gunting kan, katong beban lai. Iya, dia kaya, katong kan seng bisa baku sharing, seng bisa baku masu. Iya, iya. Makanya kaya beta cuma fokus karja par dia. Mendingan kan kaya, katong batamang, jadi katong masih bisa mangarti-mangarti. Iya, betul, betul. Ini beta ambil posisi buat tarima dia. Tarima dia, sudahlah beta daripada tarima dong, beta ambil dia sa supaya pas corona kan katong ada susah-susahnya. Iya, iya. Susah skali. Nah, maksudnya katong mo cari apa, customer jua susah. Susah. Covid tuh orang pikir berlindung daripada gunting rambu sih. Iya, memang. Apalagi karena katong tuh waktu Covid itu jarang keluar rumah. Jadi orang tuh pikir kaya, "Par apa pikir penampilan, katong jua jarang nongkrong." Iya. Jadi katong mulai itu kan banya barber di muka. Nah. Jadi ada tiga barber di muka, tambah satu pangkas yang paling terkenal di situ. Lex Cut bersaing. Itu lumayan tuh, lumayan setengah mati tuh. Jadi ada tiga barber di muka su mulai ka muka. Jadi yang satu tuh paling lama dari 2016, yang Bodis. Sama yang satu sablah 2000, iya, pokoknya 16. Oh, yang agak basar di bagian muka jalan dekat Indomaret. Itu kan yang pertama. Pablo ya, kalo seng salah ya? Seng, bukang. Di bagian mata Passo. Jadi itu barber yang paling pertama kayaknya di Passo kapa. Nah, lalu di sablahnya tuh ada lai. Lalu yang 1 tahun sebelum katong bangun, yang di muka jalang tuh. Muka jalang. Jadi, beta waktu bangun barber tuh, beta punya kaka kompleks bilang beta ni gila, Kak. Iya, ya. Serius, Kaka. Invest berapa banyak itu? Seng, barang dalam lorong. Bukan masalah invest, Kaka, tapi lokasinya. Lokasinya di jalan. Dan beta dengar itu tuh waktu beta su mulai, apa, orang Ambon bilang kata su mulai ada uang lah, lalu kasi minum kaka-kaka dong. Iya, iya. Lalu beta minum deng dong, baru dong bilang, Adik dolo jujur sa, kaka dong bilang par se, kalo ana ini dia gila, dia bodo. Orang Ambon kan biasa bilang gitu, ana ini dia bodo. Se lia barber satu, dua, pangkas, dalam banya ini, dia bisa pi buka barber dalam lorong. Iya, seng tau kanapa hari itu mungkin beta gila sih. Kalo laeng kali kalo orang bilang begitu, balas dong begini, "Rejeki dari Tuhan tuh beda." Iya. Beta seng balas sih. Ya, kenyataannya bahwa dong liat bahwa Lex kan seng pernah sunyi. Iya, iya, iya. Iya sih, rata-rata ya kalo su ada hasil baru orang bilang, "Ih, ternyata se begini, akang bisa jadi e." Kebanyakan orang-orang yang berhasil itu karena orang-orang yang berani ambil resiko. Ya. Betul. Jujur sa, Kak, beta waktu bangun Lex Cut itu, seng ada uang. Beta sampe waktu pertengahan perjalanan bangun barber tuh, beta menangis. Fotonya ada sih, beta selalu, gila, foto, beta sempat foto menangis, itu uang habis. Tapi ada berkat-berkat tersendiri yang Tuhan kasi dari orang yang sayang-sayang katong. Iya, iya. Beta waktu bangun barber itu betul serius, Kak. Dong bilang itu sudah jalan, ya, su mulai-mulai agak-agak rame. Beta kaka-kaka komplek sendiri bilang, "Se tu gila." Tapi dong sampe skarang dong sudah mengakui sendiri. Iya. Dong, kalo beta dulu di luar, dong bilang kata, "Dolo katong bilang se gila, tapi skarang se begini." Biasa bagitu, pengakuan tu datang kalo su berhasil, to. Iya. Coba kalo hari itu gagal, "Pambodo to su bilang." Iya. Coba kalo Lex Cut sampe skarang akang seng ada Lex Cut, pasti kata-kata, ya, tetap kata-kata merendahkan saja. Itu gila itu. Dolo kan masih gunting satu-satu orang. Iya. Kadang satu hari itu seng ada lai. Barang beta jua kadang susah dapa customer. Karna beta di Poka, antara jarak Poka deng di Passo kan jauh. Jauh, betul. Baru beta kan langganan kan kebanyakan orang kantoran di dekat situ, yang dong kalo jam istirahat, dong datang di situ. Jadi memang ada beberapa yang loyal dari sana, tapi itu kan jua dong butuh perjuangan lai. Itu sudah, Kak. Lah masih ada sampe skarang, masih beta gunting dari 2018 sampe skarang tuh, beta masih gunting dong. Tapi kalo macam dari dong dua sendiri, yang buat orang mau datang gunting di Lex Cut dengan posisi jauh di Passo, iya, itu apa? Ini pertanyaan paling bagus sih, Kak. Iya, karena beta tamang yang dia pung rumah di, apa, di Lipi sana, bisa datang cat rambu, potong rambu. Iya kan? Iya. Kak, katong pung customer paling jauh dari Piru, Kak. Hah? Iya kan? Piru, Wainhatu, Seram. Dan itu dong datang semua par gunting, baru dong bale. Oh. Ada dari, tapi customer dari Lakor belum ada to? Apa keistimewaan dari Lex Cut sampe bikin orang tuh mau datang gunting di situ? Tapi nanti katong jawab di segmen berikut sa. Ini paling capat, beta rasa kaya 20 menit itu kan capat-capat sa. Iya. Ini memang pembicaraan menarik. Terlalu asik, terlalu asik, terlalu asik. Nanti katong bale ke segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Ya, kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, masih dengan Lex Cut, barbershop terkeren yang ada di Kota Ambon. Asik. Iya. Lanjut di pertanyaan tadi. Alasan kenapa orang sampe harus potong rambu, iyo. Beta bilangnya berjuang dari Piru, cok. Datang untuk gunting rambu di Lex Cut. Dan Lex Cut itu sampe sekarang antriannya termasuk paling banyak. Iyo, baru Lex Cut kan bukan dalam kota. Iya. Hitungannya bahkan reservasi malah. Hah? Ada yang mesti reservasi dulu. Kontak duluan to, reservasi. Kalo katong pi reservasi sih. Kan biasanya reservasi di restoran. Bisa pake jalur. Bisa menyelinap. Tapi itu kenapa alasannya? Alasannya, Kaka, katong di Lex Cut itu, katong punya kategori yang berbeda dari barber lain. Apa sat? Dan ini sudah ditanamkan dari dolo. Jadi di Lex Cut itu ada grafik atau ada kategori-kategori yang seng ada di barber lain, jadi katong cuma bukan menciptakan hasil cukuran yang berbeda, tapi katong dari segi pelayanan, konseling. Konseling, ya seperti yang tadi ya, katong bisa jadi psikolog gratis juga bisa. Oh, jadi selain gunting juga, curhat. Jadi tempat curhat juga ya? Tapi di Lex Cut yang poin paling penting itu, setiap tahun katong punya kategori yang berbeda yang seng bisa ditiru oleh barber lain di Kota Ambon. Itu apa? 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 Ya, contohnya kaya di awal-awal tahun katong pertama merintis itu yang ada cuma gunting. Memang orang ka Lex Cut, orang kanal Lex Cut itu dari hasil cukuran. Nah, iya. Jadi katong pernah sempat iko lomba dan katong satu-satunya yang dari Indonesia Timur yang masuk final. Oh. Lomba yang Indo Barber Battle Season 2. Itu kayaknya pernah di TV, kalau seng salah. Ya. Iya kan? Lomba di mana itu? Iya, iya, iya. Online, jadi online. Oh, jadi hari itu ada COVID. Iya, iya. Nah, sementara COVID, jadi harusnya kalau final tuh harus ke sana, tapi COVID. Jadi, itu katong punya perjuangan sekali di situ, kaka. Jadi ini kenapa sampe orang bisa datang di Lex Cut itu karena hal-hal kecil seperti ini. Iya, iya, iya. Jadi, katong masih dua orang. Masih dua orang. Lalu tambah Noel masih ini, jadi customer. Jadi customer, masih kecil. Customer. Iya, jadi dari situ, katong punya perjuangan untuk sampe di final itu, lumayan panjang. Baru hari itu katong punya lawan semua, kalo seng salah dengan kamera yang keren. Jadi mahal-mahal. Tapi katong pake katong ade laki-laki, Noel punya iPhone 7. iPhone 7. Lumayan, lumayan, waktu itu lumayan tuh. Hasil video yang paling burik. Tapi diapresiasi karena katong punya teknik pengambilan gambar yang bagus. Iya, iya, iya. Jadi katong itu waktu itu di Ambon itu paling susah cari orang rambut lurus karena pusatnya battle barber ini kan di Jawa. Iya. Iya, betul. Kebanyakan orang rambut lurus. Kalau seandainya hari itu rambut kribo, katong pasti menang sih. Iya, iya, iya. Apalagi kalau lombanya sekarang ya, sekarang ini kan lagi model-model curly-curly lagi hype gitu kan. Kalau sekarang kan su ada banyak pelanggan, jadi banyak yang mau jadi model. Sukarelawan. Iya. Dulu tuh seng ada. Sampe beta pernah pi tawar orang yang jual bensin. Saking susah cari model, kaka. Jadi sebelum event itu, sebelum orang kenal katong tuh, katong iko event itu, dari sana kasi duplikat, katong tiru. Dan hasilnya tuh harus sama. Oke. Hasilnya tuh harus sama. Semua sedetail mungkin harus sama. Itu karena saking susahnya itu orang belum kenal katong kan. Belum kenal Lex Cut itu apa. Iya sih. Iya. Yang kenal cuma, apa, pelanggan-pelanggan lama yang loyal. Nah. Hanya di segelintir orang lah. Iya. Pertama tuh. Masih pertama. Terus, itu beta sampe pi tawar ini model tuh abang-abang yang jual bensin di muka MCM. Di muka MCM. Iya. Saking perjuangan, effort sekali. Beta pigi di kampus lagi. Itu masih beta deng Ical, beta deng Ical, "Ose karja saja. Sekuat se, mau berapa? Bebas." Beta pi bajalang cari orang yang mo jadi model dolo. Katong followers Instagram ada baru 300 orang. Sapa itu baru followers lama-lama semua yang kayaknya sebagian sudah berpulang. Jadi, model itu paling susah. Sampe dia punya rambut itu dua kali gunting. Dua kali gunting. Dua kali gunting. Jadi hari ini baru gunting, cari model seng dapa, lusanya katong pake dia pung kepala. Pung kepala e, par model e. Korban. Itu katong baru awal-awal main TikTok. Itu kan dia punya penyisihan tuh kan masih rambu yang gampang. Oke. Jadi rambu-rambu yang pende. Jadi cuma buzz cut. Iya, iya. Abis buzz cut, abis itu masuknya side part. Side part kan walaupun orang rambu yang sadiki ikal masih dapat. Masih dapat, iya. Masih dapat. Dokter. Iya. Jadi hari itu katong cari, susah cari model. Cari model susah, beta pung langganan dokter. Jadi beta gunting dia tuh dari pertama dia kuliah dokter sampe sekarang su jadi dokter. Dokter gitu. Iya. Jadi beta gunting dia, dia pas datang. Nah, pas katong cari model susah. Beta ada saki, gara-gara pikiran, beta ada saki, pikiran seng dapa model, kaka, beta saki. Beta telepon dia, dia datang. Karena beta bilang kata, "Ih, wih, dokter, dia kapala bagus." Pas datang, dia kapala bagus. Iya. Dokter. Karena cari model tuh pertama, selain rambu bagus, kapala bagus lai. Kapala bagus, muka jua bagus. Muka harus mendukung. Iya, betul, betul, betul. Jadi kalau macam dia pung rambu bagus, kapala bagus, kalau muka seng mendukung, hasilnya juga. Iya, iya. Lain kali kalau dong mo iko bagitu, beta request, beta tamang satu, Kaka Epon. Co-host yang ini. Iya. Saking, dari situ beta percaya kalau orang Ambon rambut lurus susah. Paling susah. Susah, iya. Iya. Serius, Kak. Iya, iya. Sekarang aja baru katong ketemu paling banyak di Iya. Dua itu. Lex Cut. Karena muncul kan sendiri. Mau masuk semifinal tuh agak susah, lebih susah lai. Kebanyakan tuh kalau di daerah katong, paling susah rambu gondrong. Kasi rambu panjang, iya, toh? Kebanyakan tuh kan samua rambu pendek kan? Cepak-cepak semua. Iya. Baru katong kalau Kaks, beta korbankan beta punya apa nih, jam kerja. Jadi kalau seandainya katong ada mau event, ada mau gunting rambut kan, beta akan tutup barber, Kaks. Hah? Tutup barber tuh sekitar 4, jadi satu model itu beta bisa gunting sampe 3, 4 jam, 5 jam juga bisa. Untuk styling saja. Jadi katong tutup, abis itu baru katong lanjut kerja lagi. Ih. Untuk dapat hasil maksimal, ya? Baru beta masih pake Android, kaka. Weh. Foto paling susah, beta pake ade laki-laki. Dia ada pi kuliah, beta kasi pulang dulu. Pake se HP dulu. Potongan ketiga tuh agak susah. Nah, itu. Orang maksudnya Korea. Two block namanya. Two block tuh kan masih dapat lah kalau orang rambutnya sadiki pende. Dapat di kompleks deng satu, DJ, DJ. DJ, DJ. DJ. Masih bisa ada model, ada orang. Jadi pas dapat satu, mulai masuk di semifinal. Sabar, sabar. Kaka, Lexcat itu setiap kali iko event, katong punya nama selalu ada di terakhir. Iyo, nama terakhir. Di daftar terakhir? Iya, jadi kayak penerimaan 60 orang, katong ke-59. Jadi itu tuh yang iko event itu banyak. Dari ratusan, dari mungkin sekitar 500. Lebih. Lebih, seng. Lebih, sedangkan akang kan 100 basar dulu, kamuka. Iyo, 100 basar, 100 labe. Jadi dia sekitar. Oh, berarti sebenarnya luar biasa dong. Kok bisa? Baru itu se-Indonesia, Kak. Iya lagi. Jadi, kalo di luar tuh pung barber tuh mewah. Ya. Karena barbernya langsung sablah studio foto. Iya. Ya. Jadi dia punya kamera tuh, oh, iya. Wah, bagus-bagus. Katong pake dia punya ring light yang su patah-patah. Katong ada pake ring light, ada bulat, ring light yang cuma berapa ribu sa. Sekarang beta mampu beli sih yang mahal, tapi momennya seng akan terulang lagi. Iya sih, betul. Perjuangan yang sampe biking beta baju robek. Jadi yang ketiga tuh su mulai masuk Korea, Tublok namanya. Nah, itu masih dapa. Nah, yang semifinal nih yang susah, Kak. Pompadour. Apa tuh? Dia maksudnya pompadour mullet. Oh, iya. Jadi kan kalo di daerah katong tuh kan, jangankan daerah katong, satu Ambon mungkin piara ekor tuh jarang. Jarang. Ya. Pasti piara rambu panjang tuh jarang. Mullet tuh jarang. Kan? Mullet jarang. Lalu beta hari itu baru habis gunting rambu. Baru habis gunting rambu hari ini, 2 hari. Beta baru habis balatenga sama ekor. Seng ada. Seng ada korban lai. Korban lai, seng sudah. Ayo sudah. Dapa orang di jalang, ada yang dia rambu panjang, cuma dia muka seng mendukung. Oh, iya, iya. Sorry, sorry, kaka. Ada yang. Maksudnya ini kan model, namanya model, toh. Model, toh. Iya. Ada yang fokusnya di rambut, tapi muka juga harus mendukung, begitu. Ada yang muka mendukung, kapala seng mendukung. Oh, karena jadi itu punya lawan itu memang, Kak. Lawannya itu memang. Kapala kalau yang mendukung tuh kapala bagaimana? Kapala yang tanpa luka. Tanpa luka. Oh. Seng ceper begitu ya? Seng ceper. Betul-betul seng ada kaya ada benjolan atau. Oh, iya, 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 iya. Betul, barsih begitu, barsih, barsih. Ya, katong punya lawan itu satu, dia punya duplikasi yang dong kasi. Iya, yang kasi. Mukanya mirip, mukanya mirip. Potongan rambutnya mirip. Gila, katong pung lawan tuh hari itu. Jadi sulit. Maka baru di Jawa kan enak. Dia punya kebanyakan kan rambu lurus. Iya, dan jadi mau cari model kan gampang. Dan di Jawa kan populasi penduduknya kan padat. Banyak, banyak, banyak. Jadi carinya gampang. Gampang begitu. Terpaksa beta hari itu sudah pasrah jadi model. Jadi model, tapi hari itu jua seng terlalu panjang, jadi dia lumayan ada ekor lah buat biking model. Nah, katong biking. Gunting sampe tutup barber ka? Tutup barber. Setiap kali katong gunting orang tu sampe berapa, sampe final tu setiap kali gunting pasti tutup barber. Ada customer pun katong usir, Kak. Kaka di luar dolo, katong mau gunting. Iya, iya, iya. Tolong jangan ganggu, ini penting begitu. Katong. Tapi lalu masuk final? Ya, sesi foto. Masuk final itu jadi katong cek nama dari atas, scroll, Kak, pici. Orang Ambon bilang pici. Ya. Jadi setiap kali itu katong pasti pici. Pici sampe di bawah gini, ada Lexcat. Pas masuk final itu beta. Yang masuk final tuh, Om, ada gunting, ada gunting, ada gunting, samua ada karja. Jadi beta hari itu abis itu, baru dia penilaian lewat Zoom. Jadi live langsung, jadi seng bisa seng bisa parlente. Jadi langsung juri satu kasi nilai berapa, juri dua kasi nilai berapa, nanti dia jadi ini. Jadi tarima cuma delapan. Dan dong masuk. Dan katong masuk hari itu urutan ke berapa? Enam, kan? Enam. Final. Jadi juri samua tuh fokus par katong, barang katong punya unik. Kas maso ring light dalam leher. Iya, iya, iya. Baru dia pung cahaya ke atas. Sebenarnya hari itu katong su berpikir kalo katong juara, karena salah satu juri su ambil katong pung foto dan dia pasang dia pung IG. Oke. Dia su repost. Dan itu yang punya Captain Barber. Oh, tau, tau, dia pung konten-konten sekarang lagi, ya. Itu. Dia su repost, dia su repost di dia story. Tiba-tiba dia hilang. Tapi katong su terlanjur screenshot. Iya, iya. Jadi hadiahnya ya sekitar basar lah hari itu. Pendaftaran gratis, tapi hadiahnya berapa tuh? 10 juta lah. Bisa, bisa lebih, 10 juta, iya. Kalo tambah mesin, jadi dia pung hadiah uang tuh 10 juta. Ih, tapi lumayan tuh, eh. Jadi dia punya tambah deng mesin, lengkap. Oh. Tapi cuma berapa juara? Ampa ka? Iya, ampa. Ampa juara. Lima juara. Iya, lima juara. Dan Lexcat itu perwakilan dari Indonesia Timur? Iya, katong dari Indonesia Timur. Jadi katong nama Lexcat Ambon. Nah, jadi dong taunya satu-satunya dari Ambon tuh katong. Oh. Jadi yang tambus sampe final. Jadi katong waktu beta bangun Lexcat itu, beta nge-branding Lexcat itu semua pake barbershop. Jadi orang setiap kali datang di Lexcat itu pasti dong bilang, "Beta ada di Lexcat," bukan di Lexcat, ada di barber. Iya, betul, jadi, betul. Lexcat Ambon. Jadi katong Lexcat Ambon. Jadi di situ dong tau yang satu-satunya dari Ambon cuma ini. Iya. Brandingan yang paling berhasil tuh ketika orang tuh seng sebut barbernya. Iya, orang seng sebut kayak macam, orang sebut tuh namanya langsung. Nah, itu. Iya, branding itu paling sulit. Iya, iya. Tapi beta mau tanya, kalau di Lexcat nih kelebihannya apa lagi selain, kan kalau namanya barber ini kan semua potong saja, iya, potong rambut. Iya, iya. Potong rambut, ya normal lah, cuci rambut. Di Lexcat tuh kelebihannya ada apa lagi? Ah, itu yang tadi beta sempat bahas, tapi katong terlewat. Itu di Lexcat ada. Jadi setiap tahun tuh ada kategori-kategori yang katong ciptakan yang orang seng bisa tiru, kaka. Jadi kalo kaya contohnya kalo beta jadi parampuang, beta pi di Lex Cut, beta mau kasi warna rambut, bisa? Bisa. Dengan budget berapa itu? Wah, kalo parampuang mahal. Katong pung orang kasi warna sana, Bung Noel, itu yang paling jago kasi warna di Lex Cut. Ya, tapi biasanya rata-ratanya berapa? Rata-rata kalo perempuan itu, sebenarnya perempuan itu paling jarang diterima di Lex Cut, karena ribet, kaka, dia pengerjaan bisa 6 sampe 7 jam. Ya, iya sih, ya. Iya. Baru bukan satu dua orang. Dia harga tuh, kenapa sampe perempuan bisa datang di barber itu karena dia harga murah. Yang kalo di salon perempuan itu bisa 1,2, di barber itu cuma bisa 500, 600. Iya sih. Kalo kaya beta laki-laki, kaya beta cowo bagini, beta mau warnain rambut, berapa budgetnya, berapa sekarang? 260.000. Itu highlight. Itu untuk highlight, full beda lagi. Oh, kalo full? Oh, highlight itu kaya macam sesuatu yang muncul tuh, oke. Ya, kalo full? Full di 400 sampe bisa sejuta. Oh. Tergantung panjang rambut. Panjang rambut dan warna ini. Kalo kaya beta pung rambut dan John pung rambut itu kira-kira budget berapa itu? Oh, itu standar. 250, 60.000 kalo seng bawa keluarga sih, Kak. Oh. Kalo beta orang Tenggara? Jatuhnya bawa suku ya. Orang Tenggara di mana-mana semua sama sa. Jadi di Lex Cut itu ada banyak hal yang belum tentu di barber di Kota Ambon bisa tiru. Ada katong bisa, dari kaka rambut lurus kaya gini, katong bisa kas karibu. Beta rambut kan lurus kaya kaka. Oh. Iya. Tapi kan sekarang apa, orang bilang apa? Teknik apa sih sekarang? Perming. Ya. Perming. Kadang orang banyak mau keriting sekarang ini kan nih. Iya. Karena su bosan. Iya, iya. Jadi kalau ekspektasi ka. Jadi, otak manusia tuh kayak ada punya laci-laci begitu. Jadi ada, dong selalu ingin baru, mengisi hal baru gitu kan. Jadi ada segala sesuatu yang viral langsung, iya, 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 eksekusi. Kalo di Lex Cut, budget potong rambut tuh berapa? 60. 60. Itu potong, cuci? Cuci, styling, pomade, semua. Oke. Itu punya harga seng pernah naik, naik 10.000. 60.000, dari 50 jadi 60. Samua standar sih. Karena kalo beta kasi naik, pengalaman terakhir beta kasi naik harga potongan rambut, beta dapa bakalae dari customer. Ya. Uang ngalang mo kaya kapa? Ya, ya, normal sih. Normal. Tapi dengan sekarang sih keren sih. Nah, ini kalau dari pendapat beta pribadi yang buat Lex Cut itu mungkin menarik adalah paling cara packaging di sosial media dan aktif terus. Interaksinya tuh selalu ada ya, live, interaksi, interaksi. Terus banyak, dong bukan cuman bikin kayak macam konten-konten rambut, konten-konten lain juga kan? Iya. Jadi katong sebenarnya ada konten lucu-lucu juga sih, Kak, sebenarnya. Tapi yang paling terkenal dari Lex Cut itu COD. Apa itu? Jadi, katong kasi sesuatu yang berbeda, yang belum terlalu familiar bagi orang. Biasanya kalo orang nikah, kan yang makeup perempuan. Iya. Lex Cut ciptakan hal itu. Oh, ada makeup laki-laki? Bukan makeup sih, tapi katong, oh, ya, begitu lah. Bisa, ya, itulah. Oh, iyo. Kamarnya ke situ. Orderan. Ya, orderan, betul. Jadi, kaka punya, kalo dolo kan cowo seng perlu lah hal-hal kaya gitu. Iya, iya. Tapi Lex Cut perkenalkan hal itu di Kota Ambon, Kak. Dan itu paling viral sekali. Iya, dong bajalang sampe ada yang beta liat, dong bajalang sampe Batu Meja. Batu Meja. Oh. Batu Meja dekat, Kak. Yang paling jauh di mana? Kalau arah sana, Latuhalat. Latuhalat. Oh. Pernah sampe sejauh itu? Beta saja. Sampe sejauh itu, Latuhalat. Itu bikin apa itu? Maksudnya dong order tuh, Pak Bi? Jadi katong gunting kaka, jadi katong datang, katong gunting kaka rambut, kaka mandi, katong styling rambut skali, kasi rapi. Kalo itu budget berapa itu? Paling murah itu 250. Ya, masih worth it. Masih worth it sih. Masih worth it. Dibandingkan parampuang, Kak. Iya, iya. Kalo parampuang saja budgetnya berapa? Iya, iya. Kalo kaka pikir-pikir, makanya kalo ada yang tawar, katong pikir, ih, kak. Di katong tuh yang coba bayangkan kalo cewe. Setengah bele, kak, sih. Cewe to? Iya. Cewe berapa? Ini gunting sampe styling, ya. Styling. Iya. Jadi katong buang katong waktu par tunggu lai sampe dia ganteng, baru katong pulang. Jadi kalo kaya macam beta pi di Lex Cut, beta pengen bikin, kalo di Ambon kan rata-rata warna rambut nih kan ya normal-normal, warna ya orang bilang rambut merah, padahal kan akang kaya kuning-kuning gitu. Kalo beta, contohnya beta pengen warna biru atau ijo, bisa? Tempatnya tuh memang di Lex Cut, Kak. Kalo mau coba hal-hal aneh, di Lex Cut. Tapi kalo macam katong mau menentukan, kaya contoh beta mau kasi warna rambut lah, itu harus menentukan warna tuh menyesuaikan dengan warna kulit lagi. Iya, katong harus menyesuaikan dulu. Kan ada juga orang-orang kantoran yang pengen modis dengan warna rambut, itu bisa kasih solusi. Oke, oke. Yang kalau kena matahari baru. Ya, itu namanya warna hangat, Kak. Jadi itu namanya warna hangat dan warna dingin tuh beda. Kalau warna dingin itu yang warna-warna cerah. Iya. Jadi mungkin itu kapa ya yang bikin orang tuh, Kenapa Lexcut tuh orang sampe mau pengen datang nonton? Karena kasih experience. Iya. Banyak experience, terus, apa sudah, pelayanan beda dari yang lain, kayak macam kalo di barber tuh kan standar gitu. Sampe gunting rambu, abis gunting rambu, cuci rambu, terus di-styling kan. Pake pomade, ya sudahlah. Tapi ini sampe COD. Iya. Orang telepon ka orang gitu, pigi, layani gitu-gitu. Cuma tangani khusus yang nikah sih. Oh. Dan, tapi kan itu kan secara seng langsung kan promosi kan. Iya. Dan sosial medianya juga aktif, itu yang paling penting sih. Lexcut belum pernah pake endorse. Iya sih. Bayangkan satu, tangani semua sendiri. Iya, satu pertanyaan ini sa makan satu segmen. Iya. Ya. Ini karena kisahnya menarik gitu, iya, kisahnya menarik. Nah, yang beta penasaran tahun ini, ada gebrakan apa nih? Tapi katong lanjut di segmen berikutnya. Di segmen berikutnya. Katong tunggu di segmen berikutnya akan membahas tentang gebrakan tahun ini dari Lexcut. Tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Masih di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Katong tadi bahas yang tadi terakhir. Soal apa sudah? Gunting rambut itu, model-model rambut. Oke. Apa tadi katong pertanyaan terakhir? Gebrakan tahun ini. Gebrakan tahun ini yang akan Lexcut bikin. Kalau sampai sekarang belum ada pemikiran untuk gebrakan sih. Tapi pasti, pasti. Pasti ada. Akan berjalan, pasti dapat sa begitu. Iya, tahun ini sebenarnya ada berita besar tahun ini, tapi mungkin di akhir tahun. Iya. Masih jadi rahasia. Pantau terus. Pantau terus, pantau terus. Pantau terus. Tapi beta nih penasaran. Biasa kalau sekarang-sekarang ini, model rambut yang paling sering dong gunting apa? Kalau untuk anak-anak zaman sekarang tuh biasanya remaja yang banyak. Itu Edgar, atasnya masih fringe. Oh, fringe, fringe, fringe up, fringe up gitu. Bagaimana itu fringe up? Jadi Edgar tuh model-model kayak acak, terus belakangnya diangkat, blow out. Oh. Ada kategori baru satu juga di Lexcut yang baru beberapa tahun, beberapa bulan ini rame itu cornrow. Braid box. Cornrow dan braid box yang anyam rambut itu. Oh iya, kasih, iya, betul, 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 betul. Jadi, tiap tahun tuh ada grafik, ada kategori baru di Lexcut. Jadi yang cuma dari gunting, terus naik di warna, dari warna pindah ke ini, curly rambut, perm, terus masuknya di cornrow, cornrow. Deng braid. Braid. Mungkin next gimbal yang selalu diminta oleh. Iya sih, iya sih. Jadi sebenarnya kalau di Lexcut itu katong seng bikin apa yang customer mau, tapi katong bikin apa yang katong suka. Jadi customer, apa, ada permintaan-permintaan itu kayak yang mungkin memberatkan katong, katong seng akan bikin. Oke. Katong bikin tuh lebih ke yang katong suka. Jadi yang apa yang di Lexcut suka kayak cornrow nih. Menyesuaikan apa? Nah, nanti pasti customer menyesuaikan, "Ah, ada hal baru di Lexcut." Iya, iya, iya. Pasti itu selalu setiap tahun pasti ada. Dong tunggu. Jadi ada customer-customer pasti tunggu, "Ih, apa lai yang Lexcut mo bikin? Apa lai?" Betul, betul. Itu yang bikin mungkin menarik ya. Tapi yang beta selalu kayak macam penasaran itu. Ini sebenarnya dong belajar dari mana sih? Ya, itu pertanyaan. Iyo. Bagus. Jadi, beta paling bangga deng beta pung circle, deng beta pung circle Lexcut nih. Katong samua mo berkembang sama-sama. Jadi, Lexcut ini yang tadi beta waktu di bawah beta bilang tadi, Lexcut ini bukan tentang Lex, tapi tentang samua yang ada di dalam. Jadi Sony, Noel, Ical, saling mendukung. Yang tadi kayak di katong event tuh, katong cari orang seng dapa, dia selalu dukung beta, Ical. Iya, iya, betul, betul. Noel selalu dukung beta deng itu. Jadi kalau ada hal baru, jadi cornrow itu, kaka, orang juga pasti pertanyakan, "Ih, kok tiba-tiba ada cornrow di Lexcut?" Tanggal 4 Juli tahun lalu, beta ingat. Tanggal 4 Juli tahun lalu. Setahun ya? Iya, su mo setahun. 4 Juli tahun lalu itu, Erik, beta pung karyawan Erik, ada main-main Ical pung rambut. Ical kan rambut gondrong nih. Iya, iya. Kayak cewek, gondrong. Dia ada pintal-pintal. Jadi sebenarnya cornrow tuh bukannya susah ya? Susah. Itu? Susah kalau katong seng mau belajar sih. Kalau katong mau belajar, ternyata akang gampang. Selama ini beta lihat di video-video, perasaan ini bikinnya bagaimana? Iya. Malas. Malas. Tapi karena beta selalu percaya kalau setiap kali ada hal baru, orang pasti berinisiatif untuk datang ke Lexcut. Iya, iya. Dan dong kan seng mau tau, Lexcut tau deng seng tau, pokoknya dong datang, "Kak, bisa kaya begini." Nah, jadi Lexcut punya identitas itu, kaka, selalu ada hal-hal baru, ada kategori baru. Oke. Jadi 4 Juli tahun lalu itu, beta pertama kali coba di Ical punya rambu. Rambutnya berguna tuh. Dia rambu selalu berguna. Jadi warna rambut yang jreng-jreng kaya peekaboo, pasti di dia rambut, korban. Habis itu Korea-Korea, potongan Korea. Jadi Ical ini memang sengaja memang selalu piara rambut panjang biar. Ya, dong semua di sini kelinci percobaan. Jadi beta rambu ni kan, beta seng terlalu suka pende. Jadi dia tetap kaya potongan natural, tapi dia sadiki panjang. Karena kalo dia pende, rambu kan tipis. Nah, jadi pas beta gabut mo biking potongan mana yang beta su bosan biking potongan, beta piara gondrong. Ih, mungkin gondrong, setidaknya katong pernah gondrong to. Pernah muda tapi belum pernah gondrong. Iya sih. Iya sih. Setidaknya pernah gondrong sih. Kategori-kategori itu yang barber lain seng bisa tiru dari katong. Mungkin ada nanti namanya kompetitor tuh pasti muncul saja kapan. Tapi katong siap bersaing deng kalian ya, guys. Iya, iya. Maksudnya, sikap kompetitif itu penting supaya katong selalu upgrade, upgrade. Sebenarnya kalau katong memandang kompetitor itu sebagai katong punya lawan, lawan, katong akan kalah. Iya, ya, betul. Katong harus jadikan dong itu kayak sebagai motivasi. Ya, motivasi buat katong. Iya, betul, betul. Kalau katong pandang katong pung, beta jujur sa sebagai di luar tukang cukur, beta sebagai pengusaha, nah, beta berpikir itu hal-hal kayak gitu tuh selalu ada saja, Kak. Apalagi kayak beta nih yang orangnya tuh overthinking sekali. Jadi kayak ada barber baru, tiba-tiba FYP. Oh. Tiba-tiba FYP, "Wis, ada barber baru, ada barber baru." Katong pasti sebagai kompetitor pasti kita pantau juga sih sebenarnya. Mungkin seng pantau, oh, ini ada lawan sih. Iya. Tapi itu penting loh. Ah, penting, Kaka. Penting, tapi beta selalu ajarkan buat beta pung ade-ade dong, apapun yang terjadi, katong seng boleh saling menjatuhkan. Iya, iya. Jujur sa, Lexcut itu paling sering dijatuhkan di mana pun berada, Kak. Iya? Serius. Tapi beta selalu, yang bikin beda dari katong dari barber lain, mungkin sebagian yang, ini pesan buat tamang-tamang yang, ini beta kasih pesan buat pengusaha-pengusaha atau perintis baru di dunia barber, jangan pake itu, cara menjatuhkan itu seng bagus. Iya, iya. Satu hal yang paling beda di Lexcut itu, katong sering, Kaka, sering dengar, sampe bahkan ada yang bilang, Lex itu dia seng tau gunting. Sedangkan beta ni terkenal dari gunting. Iya. Dia cuma tau kas warna deng kaya apa, biking cacing-cacing rambut. Sedangkan beta baru belajar cacing rambut kemarin. Tapi yang bikin beda Lexcut deng yang lain itu, seng tanggapi. Katong tanggapi, Kak. Oh, tanggapi? Tapi dengan hal positif. Jadi, setiap kali, kalo orang laeng, yang beta baca setiap kali dong pigi, "Ih, kaka, beta kemarin pi gunting di sini. Dong ada bilang kaka begini, begini." Seng jadi masalah. Bedanya katong deng dong, ketika ada customer, contoh, dong punya barber tutup. Seng ada barber, sudah. Lexcut, OTW. Itu waktu biasa katong tanya tu, "Kaka, biasa gunting di mana? Biasa gunting di mana?" "Oh, beta gunting di sini." Oke. Tapi katong seng akan kaya pake dong pung cara, Kak. "Oh, Kak, dong itu tu gunting begini, begini, begini," seng akan. Katong akan biking sampe se seng akan pigi bale ka sana lai. Dengan cara positif katong. Ya. Karena katong ni kan seng tau kalo customer ini tu seberapa dekat dia deng desainer. Iya. Kalo katong pake cara, seandainya kalo beta yang itu, yang tadi itu, dia pigi kas jatuh beta pung customer tu. Tapi dia seng tau kalo customer itu begini, orang-orang bilang dekat skali deng beta. Bisa saja dia bale carita lai gitu kan. Mendingan katong kasi yang terbaik. Yang beda dari Lexcut itu setiap kali ada customer baru, dia gunting di tampat lain. Satu kali itu ada satu keluarga tu, biasa di tampa laeng. Setiap kali dong datang, katong pasti bilang, "Kaks, biasa gunting di mana?" "Oh, seng papa. Gunting di mana sa bagus." Iya. Di mana sa bisa, Kaks. Tapi kalo next, kalo di bagian jidat, biasa kan orang paling suka cukur testa. Iya. Kalo Lexcut itu seng pernah cukur testa. Iya sih. Kenapa? Katong pure alami. Iya, iya. Jadi katong selalu bilang kata, "Kak, kalo next balik ke barber yang lama, jangan langsung sa cukur lai. Harusnya tuh kayak gini, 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 gini." Katong seng pernah menjatuhkan. Dong pasti bilang kata, "Seng, Kak, katong seng pi gunting tampa laeng lai, katong di sini sudah." Tapi skarang kaya Lexcut kan rata-rata tukang potong rambut nih kan dong seng parna tanya dong penghasilan berapa, tapi tanya dong satu hari berapa kapala. Iya to? Iya. Nah, paling sepi berapa kapala, paling rame berapa kapala? Kasir. Kaka, jadi namanya usaha ada dia punya naik turun ya. Iya, iya, normal. Jadi kalau yang paling sepi itu kayaknya 20-an lah kali. Karena Lexcut itu, kaka, katong di Lexcut satu-satunya barber yang seng tergantung dengan cukur rambut. Karena katong punya banyak kategori yang bisa, iya. Oh, bukan cuma gunting, bisa malahan dia punya, malahan penghasilan dari situ tuh bahkan lebih besar, bisa menutupi yang kekurangan. Oh. Kalau barber lain tangani apa, Dong cuma fokus di rambut. Musti harus banyak nih hari ini. Biasa kalau di tanggal 23 Desember, paling banyak berapa kapala? Kalau iya toh? Itu pas dari pagi. Itu momen yang paling penting itu toh. Tapi kalau, coba beta ambil. Jadi, di barber, di Lex Cut itu boleh tanya dong samua, kalau di katong tuh, kalau barber lain itu mungkin rame di tanggal belasan. Iya. Iya. 17 sampai, tapi di Lex Cut itu dari bulan November su rame. Sampe abis, makanya kalo di tanggal 23, 24 tuh, 23, 24 katong gunting cuma 30. 30 orang. Dibatasi, iya, dibatasi. Iya, oh, dibatasi. Katong sampe pernah dapa bakalae dari customer, Kak. Gara-gara? Serius. Dapa bakalae kata, "Kamong mo gunting saja, pake-pake batas." Ih, marah e. Pake-pake batas, kalo mo gunting, mo jadi, mo buka usaha tuh, buka usaha yang batul-batul. Iya, iya, iya. Seng dapa bagi, seng dapa bagi. Buka usaha batul-batul, saya serius. Tapi tujuan ale datang ka Lex Cut itu buat apa? Buat ganteng to, buat dapa hasil cukuran yang bagus to. Iya, iya. Nah, di katong tuh, katong lebih mengutamakan kualitas, Kak. Iya. Kuantitas itu nanti dari belakang. 30 orang, seng jadi masalah par beta. Tapi paling customer terbanyak berapa kapala? Iya, yang penting katong kuat sa, Kak. Sebenarnya tuh di 60? Seng, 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 Kak, sebenarnya 50. Di dunia barber, bukan begitu. Kalau di dunia barber tuh ada katong pung tingkat, Kak. Tanya sama capster. Pasti dia mampu berapa, Kak? Iya. Kalau di lewat dia pung batas kemampuan, bagitu, dia pung pasti hasilnya seng bagus lai. Kan kalau dipotong kaya dong sini lima orang, lima orang berarti bisa dapa 50 kapala. Maklum, maklum, maklum. Biasa Cina tuh untuk butuh angka pasti. Katong standar tuh paling banyak itu sekitar 40. Oh, 40, 40. Itu 40. Tapi kalau beta berpemikiran seperti barber lain, mungkin beta bisa lebih. Maksudnya kan, di media sosial ada yang gunting sampe satu orang 70 orang, tapi setelah selesai gunting langsung infus. Iya, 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 iya. Karena mungkin dong mengutamakan kualitas juga kapa e. Jadi sehingga kaya macam, ini kalau tau labe ni, capster cape, hasilnya tetap buruk gitu, gitu. Jadi waktu katong dapa bakalae itu begitu, Kak. Beta bilang kalau seandainya se datang ka barber Lex Cut di hari-hari raya tuh se pasti pengen ganteng. Iya. Nah, kalau su lewat dari katong pung kemampuan, katong cukur su skill, adalah skill. Gini sa. Yang penting selesai rapi. Iya. Dong kalo bisa potong 40 kapala, John, dong pung pendapatan satu hari su mo dekat gaji PNS. Iyo, betul. Sebenarnya gunting yang paling bagus tuh di waktu dong baru buka tuh, karena kan masih segar-segar tuh. Iya. Wah, itu masih kaka beta akan bikin sebaik mungkin. Bukan karena katong seng mampu, Kak. Iya. Cuma kualitas. Iya. Iya, iya. Kalo katong cape, akang hasil juga kaya cape. Iya. Jadi kalo macam 1 jam lah. Kalo katong cuma pikir, kalo katong pikir cuan tanpa katong pikir kualitas, nanti orang akhirnya cuma datang, "Ah, beta gunting, wih, seng bae lai." Kalo satu hari 30 kapala saja berarti dong punya pendapatan sudah angka sekian. Iya. Babe paling jago hitung-hitung kalo gitu. Tapi itu kan untungnya Lex Cut itu katong seng berharap di cukuran. Cukuran saja, kan. Katong pemasukan terbanyak itu ada di perming sama kasi warna. Iya sih. Tapi kan kalo dihitung normal kan, kalo orang rata-rata, katong orang awam ni kan barber, paling tanya berapa, satu hari berapa kapala, bisa potong berapa kapala. Kalo kaya tadi ale jawab 30, berarti kan katong su hitung, oh, satu hari dong pendapatan begini. Itu pendapatan normal. Tapi kalo untuk barber lain kayaknya seng normal sih, guys. Karena memang dong butuh banyak, lebih banyak, karena dong cuma harapkan hasil gunting. Satu keran, satu keran saja. Satu kategori itu saja. Sedangkan Lex Cut ini dia buka banyak kategori begitu. Bahkan ada satu kategori yang bisa menutupi kategori utama. Satu kategori itu bisa menutupi satu orang punya pendapatan hari itu. Iya, iya, iya. Kalau macam perming tuh, satu kepala berapa? 250 ya? Itu gratis gunting 250, yang paling mahal 300. Nah, kalau yang itu apa tadi itu? Yang Konro. Konro. Konro itu yang paling murah 300. Kalau sambung rambu, kalau braid box itu di 1,2 juta. Oh, lumayan, udah makang enam kapala. Tapi waktu paling banyak kan? Iya sih. Iya. Yang paling enak itu sebenarnya perming. Karena habis bikin, habis gulung, ya sudah santai. Iya, betul, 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 betul. Enaknya itu. Tapi kalau braid tuh dudu berjam-jam. Kalau braid box itu beta berdiri bisa sampe pas tuh ini kayaknya besi bunyi sih, bukan isi lai besi. Iya, tapi kan itu pendapatan yang wow. Sebenarnya ini pertanyaan itu pertanyaan penting sebenarnya. Karena beta rasa kadang-kadang itu capster tuh selalu dong mau pengen kasi tau sebenarnya gitu. Apa? Apa yang selalu pengen dibilang oleh capster ketika pelanggan dia datang, dia kasi model rambut, tapi sebenarnya seng cocok deng kapala. Ah, itu paling sering. Paling sering. Paling sering skali, Kak. Tapi rata-rata customer Lex Cut yang kalo baru newbie, masih baru, dong jua tau kalo di Lex Cut harus konsultasi dulu. Iya. Jadi rata-rata, kalo datang ke Lex Cut itu kalo minta potongan kaya gini, sabar dulu. Iya. Seng cocok. Tapi kalo di Lex Cut kaya macam biasa dia yang potong. Kalo macam beta datang, beta pengen dia yang potong. Budgetnya samua sama? Sama. Oh. Secara kualitas tetap sama seng? Sama. Sama. Kan pria punya selera. Iya, iya, Kak. Jadi kan di barber kan, kalo pernah datang deng, kalo kasi model ini, kan katong tanya dolo, "Su pernah gunting kaya gini ka blom?" Nah, kalo dia bilang kata, "Wih, su pernah, bagus ka seng to, cocok ka seng?" Kalo dia rasa cocok, katong balas saja. Tapi pernah ada yang datang seng? Iya, ada yang mo mencoba baru to, tapi kan katong musti sesuaikan deng dia rambu, dia kapala. Dia botak tapi dia suruh gimbal. Nah, itu seng ada itu. Sebenarnya kalo di luar negeri sih bisa, tempel. Tempel. Iya, tempel. Cuma katong di sini kan cuma bisa sambung. Jadi kalo rambu kayak cuma panjang-panjang gini masih bisa. Iya. Karena bisa anyam dengan benang. Apalagi kalo macam dia datang, dia rambu bagini, baru dia bilang. Jadi kaka pura-pura bagini bisa begini. Bisa, bisa. Oh, bisa. Bisa, bisa. Apapun yang sambung tuh, bisa di situ, di Lex Cut. Kecuali dia pung rambu datang su kaya macam 1 senti. Kalo kaka yang su sampe pende skali kaya kaka samping, oh, masih bisa. Baru dia bilang kata, "Kaka bisa komaher itu tumbuh tuh." Kalo kribo minta komaher bisa, bisa ada pukul sih, Kak. Tapi beta tuh sebenarnya selalu senang deng barber yang dia tuh konsultasi dulu. Iya. Itu kan penting kan, karena katong juga kan kadang-kadang ada beberapa pelanggan tuh yang dong tuh malu hati. Kayak, "Iya, gini sa. Ya, kaka, gini sa." Dong seng pernah mau barani bilang begitu. Jadi memang kadang-kadang tergantung dari capster juga. Tapi kalau Ya, itu tugas dan tanggung jawab capster. Buat apa, orang senyaman mungkin. Iya, betul. Komunikasi itu paling penting, kaka. Iya. Komunikasi paling penting, dan beta belajar komunikasi juga dari Bung Ical. Dia kalau soal komunikasi bagus. Iya, iya. Kalau di katong di Lex Cut tuh kebanyakan yang kalau su datang tetap akrab. Oh. Jadi hal pertama yang katong Itu salah satu yang penting juga ya. Katong musti bikin dong akrab, Kak. Hal yang paling beda dari Lex Cut itu, kaka, beta selalu bilang ini di teman-teman yang macam pengen tahu katong cerita-cerita di luar. Itu kalau di Lex Cut itu kayak kekeluargaan. Beta dari awal tuh beta seng mau kalau datang sih sebagai customer duduk pulang. Kadang-kadang di Lex Cut itu sampe dong seng mau pulang. Duduk pagi kayak yang tadi, baru. Curhat. Dia dari pagi. Iya. Dia dari pagi? Dari pagi, Kak. Kalau jadi buat teman-teman yang galau, bisa langsung ke Lex Cut saja, atau bisa jadi psikologis. Sapa tahu kalau macam begitu bikin kafe sa. Iya. Iya kan? Iya. Iya kan? Biar sekalian begitu, maksudnya orang daripada orang bingung gitu kan. Kenyamanan itu. Kenyamanan kan. Jadi, mau seviral apapun sih punya barber, yang paling sulit itu bisa seng kas kembali se punya customer. Weh, tepuk tangan, weh. Luar biasa, luar biasa. Mau seviral apapun, kayak apa, se punya konten, tapi se bisa seng waktu dia datang coba, itu dia bisa balik lagi ke sini. Iya, betul. Itu paling penting. Yang paling susah dari branding itu itu. Iya, betul, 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 betul. Bagus, beta bikin video datang gunting, seng cocok, aduh. Iya, iya. Selesai. Aduh, katong sayangnya terbatas oleh waktu. Biasa beta selalu, pertanyaan terakhir tuh beta selalu tanya kayak macam dong punya project ke depan apa, harapan ke depan apa. Tapi khusus untuk kamong ni beta mau tanya sa. Untuk, nah, terserah nanti dong dua mau jawab atau salah satu. Arti Lex Cut par dong dua. Mungkin dari Ical. Arti Lex Cut. Kalo beta sih lebe ka keluarga. Asik. Jadi katong tuh di dalam situ tuh, katong bukang hanya karja, tapi katong batamang, katong sahabat, katong samua anggap sa keluarga. Yes. Oh. Jadi kalo cuma sebatas kaya beta karja, datang karja, beta seng akan nyaman. Iya. Karena beta bisa saja, ih, sudahlah beta karja cari barber laeng atau beta buka barber laeng. Iya. Kalo beta seng nyaman. Iya, betul, betul. Tapi kalo macam beta nyaman kan, ah, sudahlah. Katong samua kan ada apa-apa tuh bicara, seng suka jua tetap bicara. Betul. Jadi lebih ka semua jadi keluarga lah. Karena katong mulai kan dari samua seng baku kanal, sampe akhirnya samua jadi satu. Dia bicara bagini, Kak, sabar beta mo sadiki. Beta pernah usir dia. Hei? Sumpah. Gara-gara? Dia mungkin su lupa seng papa, karena waktu rintis, kaka, yang paling susah dalam usaha tuh pasti kaka juga paham. Iya. Merintis. Beta pernah usir dia saking sunyinya Lex Cut. Beta bicara ini beta mau sedikit menangis nih, Kak. Beta pernah usir dia karena katong satu hari cuma satu, dua. Itu di saat sadar ka ada Mabok. Sadar, Kak. Tapi selalu bila bikin sesuatu tuh sadar. Beta sempat usir dia, Kak, saking sunyinya katong. Beta sayang dia, maksudnya beta pikir dia, beta panggil dia karena beta, yang di sana dia pendapatan ada. Tapi di saat yang beta cuma ada sekian, beta bilang, "Adik, kalo se rasa bagimana, se pi cari karja tampa laeng dolo. Iyo. Kalo Tuhan sayang, barber ni akang su rame, nanti baru kaka panggil se." Tapi Ical seng pigi, Ical. Beta paling sayang dia lah, Kak. Tapi kalo dia keluar berarti dia seng merasakan susahnya. Iya, betul. Ya. Tapi terbukti Ical tetap bertahan. Teman yang paling keren dia sih. Kalo beta berpikir sih gini, Kak. Kan beta jua seng ada utang apa-apa to. Jadi, sudah bertahan sa, katong mulai sama-sama, susah sama-sama. Kalo katong berhasil, ya puji Tuhan. Kalo seng, ya sudah katong berusaha tarus to. Kalo mulai deng minus kan, kalo mulai dari nol ya tetap harus, apalagi kalo mulai dengan minus, tetap harus katong bertahan. Iya, betul. Sampai bagaimanapun harus katong kasi loyal. Iya. Terakhir, Lexcat menurut Menurut beta, Lexcat itu apa, sama sa kaya Ical sih sebenarnya. Menurut beta Lexcat ini beta pung keluarga. Jadi seng ada batasan antara karyawan deng bos. Ya, ya. Seng ada bos di situ. Beta pertama kali kenal juga ente bilang bagitu lai. Berarti katong di sini seng ada yang bos kan, katong samua jalan sama-sama. Samua jalan sama, beta seng bisa ambil keputusan sendiri. Iya. Beta harus apa-apa sadiki beta harus tanya par dong. Ya, berarti satu, katong harus pi potong rambut di Lexcat. Nah, ya, katong harus, satu kali katong deng Babe akan ke sana. Oke, beta sebenarnya ke sana berapa kali. Oh. Cuman memang jauh to, antri to. Berarti kalo katong pi harus reservasi. Reservasi lagi, harus dihubungi gitu-gitu. Ka ada jalur potong pele? Ada. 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 Di Lexcat itu ada jalur potong pele. Lewat pintu samping tuh. Kalo antri itu kaka bisa antri sampe dari pagi sampe malam, kaka. Betul lagi. Natal tuh saja, deng Lebaran tuh orang antri dari pagi sampe bisa dapa gunting malam. Tapi tuh orang tetap antri. Iya sih. Karena memang Lexcat Itulah rejeki. Iya, menghadirkan sesuatu yang luar biasa. Dari proses yang orang sekarang ya, Lexcat kan su antri, orang seng lia dong su bagaimana to? 1% keberuntungan, sisanya kerja keras. Betul sekali. Sekali lagi katong kasih tepuk tangan untuk Lexcat, luar biasa. Jangan lupa proses itu sebenarnya hal yang harus dilalui. Untuk mendapatkan hasil yang bagus, proses itu harus dilalui, gitu. Susah-susah, tapi kalau bertahan, akan sanang juga pada waktunya. Iya, betul. Jangan lupa, yang paling penting sebenarnya itu, jadikan katong punya rekan itu sebagai keluarga. Iya. Asik. Maka terciptalah keluarga Lexcat. Iya. Weh. Danke, teman-teman dari Lexcat, su hadir di katong punya Babe Podcast. Sukses, sukses terus. Dan nanti semoga nanti beta deng Babe bisa pi potong rambut. Katong cut di sana. Free haircut. Sampai jumpa lagi, tetap di Ngos-ngosan. Ngos-ngosan, jangan lupa apa, Babe? Like, share, dan subscribe. Oke, see you teman-teman semuanya.